55 ngā kapa haka o te motu nei me Ahitereiria i whakataetae ki a rātou anō rae ki te rae kia kite ake ai ko wai te whakaihuwaka o rātou. Me te aha, i whakakaohia ngā mātanga reo me ngā mātanga toi rēhia ki te whakawā i a rātou. 51 katoa ngā kaiwhakawā i āta noho ki te mātakitaki me te whiriwhiri ko wai ka eke, ko wai ka heke, Ā, nō Tīmoti Tiakiwai te waimarie ki te kōrero ki te Kaiwhakawā Matua, ki a Turahira Hare. Anei tāna pūrongo. He wiki nui whakahirahira mō te ao haka. He ia mō nā tau e haere ake nei. Te Ao o te Rangi pea te whare huinga o tēnei mea o Te Matatini nā te mea kāre pea e iti ake i tērā. I koni atu i te 50 nā kaiwhakawā o Te Matatini i āta wetewete i nā kapa ki te tohu ko wai ka whakawhiwhia ki te taona o te toa whakaihuwaka. Ahakoa nā, nā, nā kapa i uru ki te, te mātangirua, me nā kapa o nā rā e whā, uaua ki te tohu, nā te mea rātou katoa kua, kua eke rātou ki tētahi atu taumata. Ā, i kite i te uaua o tēnei mahi. Ko ngā kapa ka eke ki te taumata tuatahi, Ko Tūhourangi Ngāti Wāhiao, ko te kapa haka o Te Whānau-a-Apanui, Ngā Tūmanako, te kapa haka o Ngāti Whakaue, Nā nā kapa e 55 mai Aotearoa tae noa ki te whenua moemoeā. He matatini nui, He pātai anō mēnā me whakaiti i te nama o nā kapa ka uru. Mahi nui tā Te Matatini ki te, ki te hanga pea i a rā, i tētahi mahere, tēnā ka whakaae rātou kia nui atu nā kapa, ka aukatihia rānei e rātou nā, nā rohe ki te whārima noa iho nā kapa e āhei ana ki te haramai ki Te Matatini. Ko te taumata o te kapa haka kua eke ki taumata kē atu. Kite atu ko nā kapua o te rangi rā nō tō rātou teitei. And he ātaahua tērā. Ahakoa kua oti tēnei o nā Matatini, ko te ahuna ināianei ko te anamata. Tīmoti Takiwai, Te Karere.